Shalom, urian ni Tuhan na hinalonga di bagasan Jesus Kristus. Tama hita madok moliate di sudi basa-basa di debata nang dilehon tu bagasan ngulutta. Aleni tapuji Tuhatta marhiti-hiti na olo hita manangin hata ni debata di bagasan ngulutta siganupari. Hata ni debata na tolhas di bagasan ngulutta di apala partikenon jalana gabisada jamita di bagasan madalani akarya rita denek maisan epagelium di si Johannes biddu 10 mamukka maisan ayat 30 sahat tu ayat 35. Buku di si Johannes biddu 10 mamukka maisan ayat 30 masuk tu ayat 35. Sonom mahata ni debata. Jadi dunglau ruar ibana diduk jesma na marsangat manuaing anak ni jolmai jala marsangat debata di bagasan ibana. Molo marsangat debata di bagasan ibana pasangapon ni debata ma ibana di bagasan dirina. Jala tibuma pasangapon na ibana. Hamu ak anaha sanggup basnari na maaw rakdoh tamu luluan muna maaw alasongon na hudok tu akka Jahudi dang tarbain hamuro tu si tapotokki pas ido hudok nuaeng tu hamu patik na ibaru mahulehon tu hamu naing mamarsi holong kamu son holong ni rohakku di hamu naing masoni do tamu marsi haolongan apala senoma tadaw ni halak saluhuna hamu sisyaku molo marsi haolongan hamu ola nido pajahonna hurian ni Tuhan na hinolongan di bagasan Jesus Kristus adong dosa dapat dohan elak batak mula ni hasesega imagijang ni roha pargabuson dohot ima hamokkuson alai asa dapot akka hinauli akka hinadingga di bagasan ulutta miyamma di bagasan holong ni roha. Holong ni roha gabisada rahu-rahu maon pasadahon ngulu diakka na marasing tuna asi. Di bagasan partikianon saha do hata ni dibata tu bagasan ngulutta. Takas do ima tajaha songo dia tona na pinasahat ni Jesus tuakka sisyanna. Ditiki na marpungu Jesus doakka sisyanna disada bilik ima diari nang manopot tari paska na parpudi adorang so ditakup Jesus adorang so dipersilakot Tuhan Yesus diajari ibana ma saluhut akka sisyanna talumobi ma sisyanna 12 na perjolo anggota parwahon di biddu 10 tuluon takas do dipatupa Jesus sada parburion tu sude akka sisyanna diburi Jesus do sude pak ni akka sisyanna alai ditiki saha Jesus tu si Petrus didokon si Simon Petrus do asa unang pola Jesus maburi pana alai dia jari Jesus do ikon burion na do asa gabe ias ibana sian salut akka dosa na mangiuk mo senang dipatupa Jesus do pangajarion tunasida songo dia sahalak sian na 12 naik kon
gabi majeon Jesus nekon mameliho Jesus tuaka halak Yahudi do tuaka halak Parisi do tuaka si boto sura. Ima si Judas Iskariot. Alai nang pesongoni totong do dihaulongi Jesus si Judas Iskariot sian nasa roha, sian nasa pamikrion jela sian nasa ate-atena. Ido udut di jamita nasa tuita dia pala partikiano. Di bagasan ayat 30 sada tung masa takas do didokon jadi dung lahoruan ibana didok Jesus ma namar sangat manuang anak ni jolmai jala marsangak debata di bagasan ibana. Jadi dung sipul nasi damar si panganon ima disada bilik nadong disada inganan nunga disonggopi si bolis parjehebe si Judas Iskariot. Gabe ditadikon si Judas Iskariot ma parpunguani gabe lao ma ibana mardomu dohot tuak kahalak Parisi ima namartahi ibana nanang menggadis Jesus tunasida. Dung lao ima si Judas Iskariot diboto Jesus masalut akka nanang masa di bagasan parngolonna. Di bagasan ayat 32 takas ma dipaboto Jesus nang marsangak nama ibana. Masuk ni Jesus madokon nang marsangak ma debata di bagasan ibana. Marhite-hite na dipasahat si Judas Jesus tuhalak Parisi sasitong na disima lamhot sangap ni debata marhite-hite Yesus Kristus. Nang marsangap nama Yesus berarti marhite-hite Yesus nanang patudono ni debata ma balga ni holong ni rohana tu portibio. Marsangap Yesus lapatan na marhite-hite Yesus Kristus gabelam hokma holong ni roha ni debata tu sudi nasa na tinapana. Marhite-hite nanang marsangap Jesus disima totong lam tarida songo dia do jolma na mangawot Jesus di bagasa ngoluna jala songo dia do jolma na somajalo Jesus. Marhite-hite marsangap Jesus gabi disaji ma dia do sasitong na sito Jesus jala dia do sasitong na somakalamoh Jesus di bagasa ngoluna sigano pari. Damang dainang nahinolongan di bagasan Yesus Kristus diuduti Yesus mamusenang pangajarioni di bagasan ayat 30 di Yesus mamusenang hamu akka anaha sangubas nari nama au rakdot tamu luluamu nama au ala songon naung hudok tuak ka Yahudi dang tarban hamuro tu staproki las ido hudok nuaing Tuhan. Di paboto Jes do tu sude akka sisianna nanaing marsirang nama tutu ibana sian nasida. Dung marsirang anonga Jesus sian akka sisian nai gabe lululudo sude nang rohani akka sisian nai. Alai nang pedilului nasida Jesus dada boy dapot nasida manang dang boy tarihuton yak kasisian nai dalan ni Jesus. Dalan ni Jesus ima dalan tuhamagoan manang tuhamatean. Alay marhite-hite hamatean nanaing dalanan ni Jesus sasitong na marhite-hite ima Jesus Kristus nang pahoton saluhut baga-bagan di debata nang diarihon ima tusude jolma. Baga-bagan di debata ima naikon dapot hanguluan na sorasuda do ganuk jolma na porsea tu Yesus Kristus. Damang dainang didoko Jesus songoni dada nang madokon sarobang ima akasisyanna dohot halak Yahudi. Alai na didokon di Jesus songoni
songo dia ima dalan ni Jesus tung marasing si tutudo tutu tu dalan na ni dalana nyaka sisyana. Duduti Jesus mamusenang pangajarion tuak kasisyan na dido ibana ma patit na baru mahuleo tuhamu naing mamarsi holong akamu songon holong ni rohakku diamu naing masongoni do tamu marsi holonga dido ko Jesus ma patik na baru mahuleo tuhamu ado patik na baru na dileo ni Jesus tuak kasisyan na ima asa marsi holongan na sida alai holong na songo dia do na idoko ni Jesus son ima tuak kasisyan na adorang so ado sa sitong na Kristenon di Tano Bata adong do ima na marguar holong adorang so Jesus pasahaton ima soal holong ni roha na dibagasan terpukon sa sitong na halak Yahudi akka si boto surak akka halak Parisi totong do na sida mangajaron soal holong alai marasing do holong na dipasa ni Jesus do holong na diajaron ni halak Parisi do halak Yahudi do akka si boto surak takas do ima di buku di si Matius songo dia ima Yesus Kristus pe tong do pasahaton songo dia holong na dipasahala Yahudi jala songo dia holong na dipasa di Yesus di buku di si Matius bidu 5 ayat 40 atau 44 ditak doko do ditatakas dibigi hamu do hata madok holong maru hamuna didongamuna hosomi ma iya musum alai au madok tu hamu tanya ko kamu ma aka nama buru-buru hamu jala holongi hamu nama nang aka musumuna. Jadi ada orang so dipasa Jesus sa sitong na patik na baru soal holong ni roha sa sitong na hita pe naso manada Kriste be naso manada Kristus be adong do ima pangajarion soal holong alai marasing anggo holong na diajaron di Portibion ima holong anggo dia holongi hoau wah holongi ho isi na buy holong aku menurut ruh di Portibion menurut ruh di Portibion na buy holongi ima nasa jolma na makaholongnya nasa jolma nasa tuluk tuaw nasa jolma nasa tahi tu pikiraku nasa jolma na olo mangoloyaw ido ima nekon holong aku alai anggo musukku anggo alokku anggo naso satahi tuaw naso olo ima mangolo akahataku dang holong aku ikon musuakku alai patik na pinasa ni Jesus Kristus gabi didokon sada patik na baru ima patik holong ni roha alai holong ni roha na pinasa ni Jesus Kristus dia pala partikienon nanang dohonon ni Jesus makaholongi sudi nang jolma makaholongi sudi aro makaholongi naso satulog makaholongi naso sarobang holong na pinasa ni Jesus di bagasan turpu jamita dia pala partikienon tarlimobi ma ima dia tuluk lopaton takas di doko Jesus nang mahamu marsi holongan songonaw na makolongi hamu damang dainang naenolonga di bagasan Jesus Kristus di boto Jesus do takas songo dia ima si Judas Iskariot nanang majeheon ibana jela di boto ibana do takas songo dia ima halak Parisi nanang manilakon ibana alai dada gabi sugo rohani Jesus mamereng salunay alai justru doko Jesus do nanang marsangap nama debata nanang marsangap nama debata lapatan na aha marhite-hite akatahi na roha tahi na sunadinggan na pinasahat niya kahalak Yahudi do halak Parisi sa sitong na sangap ni debatado na konsahat dis jadi Jesus pe totong do makaholongi sudinang jolma dang maribat dia do pani debata salhu hukma
diuduti Yesus mamu senang. Apala siya no matadaw ni halak sa luhut na hamu si siyaku. Molo marsya holongan hamu. Jadi dia duha taridaan nyak kasih siya ni Yesus. Nyaka ima nang mangulu di bagasan ima pangajaran ni Yesus. Ima molo nasida mangulu di bagasan na marsya holongan. Demang dainang nahinalongan di bagasan Yesus Kristus, di bagasan partikyanon dilehodo sada ujahan tuhita ima ujahan na masa uli nanang si peopon nanang si dalanan jalan na gabi bohal di ngolutta si ganupari ima patik na baru ima holongi patik na baru ima holongi nagabi nanay siri mangata di baga sa ngulutta si ganupari nung adong holong di baga sa ngulutta di baga sa dirita jala molo nung adong holong di baga sa dirita holong na songo dia do ima namiat di bagasan ngulutta jejot amanginang hurian ni Tuhan na inolongan di bagasan Yesus Kristus holong na adong namiat di bagasan ngulutta ima holong na adong dope di portibion dang songon holong ni rohani Yesus jejot dita di bagasan ngulutta si ganupari holang mamereng-mereng bohi dope holang mamereng-mereng isi do ibana anggo ibana dang sa tolok dang sa robang dang sa urdot do tita dang sa pikiran sa jujut do peon ima dang taholongi isarana amanginang songon ima di piga-piga hurian na hami parwahon isarana majo songon ima pertanyangan anggo adong sada inaon manang sada keluarga dang olo pertanyangan ditiki giliran tujabuna jejot kita dang rotong pertanyangan tusi jala suang songoni doakan namar pesta adong do memang ima bakko ni hitahalak batak mangida-ida buhi molo ibana ro ima tu pestaku isarana baru pe auro tu pestana alai holong na diajaron ni Yesus di bagasan partikin dang songoni songo dia do patik na baru ima holongi na perjulo sahali na naing dohonon ni hata ni dibata duhita dia pala partikenon holong na diajaron ni Yesus ima holong naikon tahan uji holong naikon tahan uji songo dia do holong naikon tahan uji holong naikon tahan uji mamar lapatan mai mono tumpe nunga ulah na dinggat tibana mono tumpe nunga hurupi ibana mono tumpe ima nunga huleo nasarohaku pasingotot ibana mono sala ibana alai anggo ibana dang mangulu dang olo makaholongnya hobat ima tunahu ulah di mana dada gabe ima masot holok kutibana holong na tahan uji ima na dipatupan ni Yesus nang peak kasisiana jot gabe meninggal Yesus isarana songon ima si Petrus dung ditakut Yesus dibuat di tong alaman adong do ima tulu hali ibana maswadahu Yesus pola do di swadahu ibana Yesus ala nama biar ibana Tuhan matea alai dan gabe ima mor holong ni Yesus tu si Petrus hok do holong ni Yesus Kristus tu si Petrus lapatan na songod dia lapatan na holong na nang dohono ni dibatatu ita di bagasan partikyanon maka holongi sude nang jolma tanpa mangida-ida bohi tanpa mengharapkan ima imbalan na sarupa alana holong na niajaron ni Yesus dia pala partikyanon ima holong agape o holong nang mangaleon sa luhut ima nasa na adong tu di ibana tu akadongan holong na ulo berkorban alani do nedoko ni Yesus naing mamarsia holong kamu songon holong ni rohaku diamu sada patokan
sada ima ajaran, sada patik nekon ulahonon nyalak na porsia ima makaholongi sudenang jolma songo Jesu nang jumol makaholongi ta. Holong nanang ulahonot ta dia pala partikenon dedepe nang mangigil hita asa masuk tuara jauh ni di bata. Alai holong nanang ulahonot ta ima holong ala nang miat do hita dia raja ni di bata. Ala nang mangulu do hita di asini rohani Kristus. Ala nang dilihat Yesus Kristus do hadirona humokop hita. Hita pe ikon tapataridahom ma holong ni rohai na olo hita makaholongi sudenang dongatta. Ima na perjolo na paduahon songo dia do patik na baru ima holong ni roha dia pala partikenon nanay ajaron ni Jesus tu hita idokko dia ya tulupulimay apalasyano ma tagdaw ni halak salut hamu sisyaku molo marsya holong kamu di bagasan sada Yohanes 4 ayat 7 tong do dokkon ima si Yohanes marhiti-hiti pangajaryon na hamu akkadongan marsi holongan mahita jalaganuk namar holong ni rohai ima na tubuh siya debata jala ditadda debata identitasnya la Kristen nagabe ima pataredahonon di bagasan ngulu si ganupari ima patuduhon holong ni roha songo dia do patuduhon holong ni roha damang dainang nenolonga di bagasan Yesus Kristus hiado ima sada carita hami jaha adong ma ima sada amatta na pengangguran ala na pengangguran ibana jadi naing ima memenuhi kehidupan kebutuhan rumah tanggana dan buibe ima terpenuhi di bana gebe diulah ni mana ma ulahon akan jahat gebe mangarampok may mana mar ninja dok lena asik idoko di mana ma di bagasan nguluna sudinang na dilon iban akka hajahatoni songon sada tadda holong ni rohana do itu keluargana tu geleng na songon sada tadda tanggung jawab na tohu do holong ni rohai naneng do non nami down holong ni roha na diajaron ni Yesus dada gabi mangarugi ina asing asa makaholongi ima rumah tangga dang songon holong ni roha na niajaron ni Yesus dia pala partikenon nagabe identitas nyala Kristen ima holong ni roha naso mangarugi i akadongan na holong ni roha ni halak na manghiton Yesus Kristus ima holong ni roha na mardalan di bagasan hasitongan holong ni roha na niajaro dia pala partikenon ima holong ni roha na manugu jolma sien naso manadda hasitongan gabi manadda hasitongan anggo adong do jolma mangulahon naso nasitong dengan embel-embel patudon holong ni roha dan holong ni roha ale holong ni roha na niajaron ni Yesus dia pala partikenon ima holong ni roha na manugu-nugu jolma asa manadda dalan ni dibata di bagasan partikenon masay ulido pangajaran ni Yesus didoko Yesus Kristus do songo dia nasida patadahon ia nasida sisian ni Yesus wasa polari koton ima ajaran ni Yesus tuhita saluhna di hati hai gudang dotong akka guru-guru na masa di humaliang ni akka sisian ni Yesus akka halak parisi pe didokod do ima akka guru jela gudang do akka sisian nasida alai didokod Yesus do dia pala partikan ikko marasing sisutu sisian ni Yesus anggo ima sisian ni Yesus ikko mangulu di bagas holong ni roha anggo sisian ni Yesus
iko mangulu di bagasan panadao ima tu Yesus Kristus. Mulu akka sisiat si boto surat do kalak parisi. Dang maribar nasida sen guruna. Sa dipatadaw nasida do martangyang nasida di pinggir-pinggir dalan asa di boto jolma. Iya nasida ima halak parisi akka ima si boto surat do nasi. Alay anggo ima sisiat ni Yesus dang songoni. Alay sisiat ni Yesus dia pala partikin na ngajarot tu hita. Iko bodo hita mangalehon salut nasa nadong di hita. Songon hataridan holong ni rohatta tuak kahumbaliang. Identitas orang Kristen yang terbaik dan yang paling utama di dalam kebenaran firman Tuhan ini, ketika engkau mampu hidup di dalam kasih yang mau berkorban kepada sesamamu. Itulah identitas orang Kristen. Kita tidak perlu lagi berkuar-kuar soal kasih, dan kasih. Tetapi yang terpenting pada saat ini, Yesus mau mengajarkan bagaimana engkau hidup di dalam kasih. Dan bagaimana kasih itu benar-benar menggerakkan seluruh kehidupanmu untuk berbuat yang benar sesuai dengan kehendak Tuhan. Nah parpudi sehali songo dia do tutu ima patik nai baru nani ajar ni Yesus tuhita dia pala partikya mo. Na parpudi sahali nasa jolma nang mangulu di bagasan patik ni Kristus ikon olo mangalehon nasa nadong tibana mangurupiaka dungan na. Damang dainang nanolongan di bagasan Yesus Kristus jod do diari na parpudion tarlumobi ma di virus corona nasay tarida dope nasa tahilala dope dia pala partikian no gudang do julma memang mangalin akka pangurupin to akka dongan na alai gudangad do tong dung di patupa ibana pangurupin no tudongan na sa dijuk ma di expose memberikan bantuan kepada ini dan lain sebagainya. Toho do holong na di pasak na disi mungkin toho alay holong ni portibio do na ipinasahat disi. Alay holong na niajaron ni Yesus dang holong ima mentenarkan diri atau mempromosikan diri, tidak. Tetapi kasih yang Tuhan Yesus ajarkan pada saat ini, kasih yang mempertunjukkan bagaimana kebaikan Tuhan di dalam kehidupan. Kasih yang harus kita pertunjukkan adalah kasih sebagai ucapan syukur kita atas kebaikan Tuhan. Maka kita tidak perlu mengandalkan segala sesuatu yang ada pada kita. Tidak perlu mengandalkan hikmat, tidak perlu mengandalkan kepintaran, tidak perlu mengandalkan kekayaan dan lain sebagainya. Tetapi yang terpenting yang harus kita andalkan adalah bagaimana kita hidup di dalam kasih. Bukankah Paulus dalam suratnya kepada jemaat di Korintus dikatakan, sekalipun aku bisa berbahasa lidah, molotung pe au boy ima makatai marhiti-hiti huaso todi, jele gudang akka pangurupi aku tu akka dong aku. Alai anggo dang adong holong ni rohaku marisuang do saluhnai. Inna do ima di bagasan sada Korin 10 tolu ay sada sampai tu 10 tolu. Jadi songo di do holongi sa sitong na nanay ulonot ta di bagasan nguluta si ganupari. Tajaha maju amanginang sian buku sada Korin 10 tolu na disuraton ima si Paulus tu huria Korintus. Didokodo songonon ima om masa sitong na holong nekon ulonota nasa robang do pangajaran ni Yesus. Dia sada sa ima tu pitu dokodo tung surah watan akka perhataan ni jolma nang suru-suru ape. Anggo so parholong ni roha au nang songon hangsa do au na magkuling jala songon agung na maruolol. Jalatung sura panunangon diau gebu boto hasimon sa sudero di sadok
parbinotuan. Jeletung surap parhaporsian situtu au. Pola terpausat au dulu. Doson naso ada dema au. Anggoso parholong ni roha au. Baru dia na mangihut didok kemasongo dia dosa sitong na holongi. Holongi ima dang patudon hageduhon. Mardala di bagasan hasitongan. Jala holongi dang ngau tu diri sendiri. Alai mangalun akka pangurupion tudongan. Damang dainang patik nai baru dipasa Tuhan Yesus Kristus tuhita. Ima soal makaholongi. Alai dang na makaholongi songon na pinasah ni portibion. Holong ni roha nekon ulonot di bagasa mulutta. Ima holong ni roha songo dia hita na olo mangalehon nasa na adong dihita nang pe dang dilihat dongata tuita songo na tabaen. Holong ni roha ngajaron ni Yesus Kristus gabesada identitas dihita. Holong ni roha na olo berkorban dang mangigil ima naikon majalo balosna. Holong ni roha na ngajaron Yesus Kristus songon gabesada hataridaan na hita mangolu di ibana jala ibana mangolu nang dihita. Amen. Mangulu mahita di bagasan holong jala holong yang set Tuhan ima tabahen mangulon akka ulota sigano pare. Shalom.